Ekpɔa be mɔ ke dzi ye lea, emɔ gblegblẽ ye dzi ye le. Ye na be se retirer kpo bena ɖe yeatrɔtrɔ asɔ ebe mɔ xoxoa dzi. Ok, voici une question que je vais vous poser. Ne mi la te ɖo nyawo ŋuti na ma, enyo. Ke ye tɔgbe Zewutɔa, je sais bien, wo be nɔ bo be il fut pasteur avant d'être, hein, aujourd'hui un prêtre. Hein, be oh, pasteur dɔ va yi, church dɔ va yi, ni pasteur va yi. Selon les informations que nous avons eues, il a jusqu'à quatre branches d'une église. Je ne sais pas, bon, je ne sais pas encore le nom de l'église, je ne connais pas encore le nom de l'église. Moi, il a quatre branches de cette église-là, de ce ministère-là, et aussi c'est un camp de, oui, un camp de prière aussi. Selon les informations, le camp de prière, alors ame ke te nɔ tele ɖo tsɔtsi alɔ ɖeka, alɔ ve, alɔ tɔn, alɔ ame ene kaka ɖo gbedoɖaƒea, anya be amewoa ayɔ ewɔ dɔ edza agba vi ɖe. Mesime la le domaine gbegbe le wa edza agba vi ɖe. Donc keŋgbe tɔgbe Zewutɔ ne ba trɔ nyi pastor nua pastor dɔwɔtɔ aɖe. Ŋkpɔ be womdzi le womdzi ne womdzi le Kristo le alo le Yesu Kristo be ƒome me o ɖe. Moi, je suis nya ke le gblɔ ŋka ɖe dzi lo, nya ŋka ɖe dzi, parce que ŋka ɖe dzi nye ŋkpɔ va yi be nye ŋkpɔ va yi biɔ se o. Vɔ ŋka ɖe dzi be tɔgbe Zewutɔa, la manière dont je vois le monsieur, la manière dont le monsieur s'exprime, la manière dont le monsieur même be wɔna ɖoa, ŋkpɔe be wo be ame ɖe be nyi ke womdzi ɖe tsɔtsi be kpata me o, womdzi ɖe tsɔtsi be axome o. Awɔ vodu xome wodzi ɖo. Gake ŋgɔ ye be la va to vodu xome ava yi tsɔtsi ava dzi tsɔtsi ƒe ame aɖe. Ŋugblẽ alɔ le ŋugblẽ alɔ ŋusɔ alɔ ŋugblẽ ye be nutɔgbe toa etɔgbewo be nusese ɖoa ŋugblẽ woa ŋugblẽ woa ŋutia ŋkɔ ye gbe ma ŋugblẽ le o gam sɔ do. Ŋkɔ gbe ma ŋugblẽ gam sɔ be la ɖe. Emɔ ka ye wòkpɔ la gblẽ no emɔ ka ye wòkpɔ la gblẽ ne ke ƒe nu yawo nusese yawo alo mɔ ka ye wa emɔ ka ye wòkpɔ la gblẽ ne ke ƒe nusese yawo ata agblẽ wo keŋ gbɔ ye la ɖo tsɔtsi me. Ŋkɔ gbe ma ŋugblẽ o. Parce que ŋkɔ gbe ma ŋugblẽ gam o. Eye tɔgbe nɔ bibli be la va eye tɔgbe be nɔ be edzo wɔ pastor be dɔa nɔ pastor mɔa dzi des années ɖo tsɔtsi alɔ ɖeka, alɔ eve, alɔ tɔn, alɔ ene tɔ ɖo centre de prière keŋ gbɔ ye wɔ dɔ kaka keŋ gbɔ des années keŋ gbɔ trɔ va kpe bo bena ye le mɔ gblegble dzi be atrɔ do va ye tɔgbe be mɔa dzi ye Bible ke ye sɔ ɖe asi ŋutɔ sɔ gasɔ plia ye tɔe zo be Bible wa le contenu, c'est un élément, c'est un document, c'est un livre qui est vide, qui est creux. Il n'y a rien d'intéressant, il n'y a rien d'important dedans. Il be tɔe zo ye miava le ye va le ɖe ŋuti o. Mekpɔa question eve gbagba nye nyi be nya ke se nya enua dzi lɔ bizarre na mle enua lɔ bizarre na le de ɖokui se bena ɖe ne de ɖokui se bena ɖe amewo ko ŋutɔwoe va lé amea sɔ toa ɖe le gouvernement ŋutɔ va lé amea sɔ toa ɖe si gbe ame ɖeka eve tɔn ɖewo kpo ŋutɔwo bɔ wo va ŋutɔ kpoe bɔ pastor ɖewo ŋutɔ kpo va bɔ va kpɔ ame ɖeka ɖe kpo gouvernement kpo ye wosɔ wɔ ne kpe nua ke gouvernement enua autre partie du gouvernement ke nunyanya ɖe kpo ke nunyanya ɖe kpokpo wa ɖo egɔme be nu ke le dzɔa no la te raisonner nyuie ɖe no la te raisonner abu nua ŋuti kpɔ nyuie ɖe loa womate lé ame ɖe nua ŋuti sɔ yi tu o. Ɖe amewo kowoe le sɔ nya ɖe tɔgbe ze.